Omwanju wa omurigereria Ugusi TV karibu nainde ase channel ye oyo nesi Bon omukubi orioeta ngaba letera omugano ase efamily yamo ime ya Nyamakoroto Masaba Nyamira County eria nyarete koba kegusambirwa nyumba ase abantu batano be family eyu banyarete koba bagusambirwa bakongoteriwa petroli na gusambwa wikogokwa ase omwaka wenkeyu okorokwa nga Roderick Makin anyarete koba kagusambwa wikogokwa omong'noye okorokwa nga Jacqueline Bochaberi Makin nere anyarete koba kagusambwa wikogokwa omwana obo okorokwa nga Mary Makin oyo orenge kwarekanirwa erinde ajoin University ya Kisii nere boigo agang'oterigwa petroli na gusamba wikogokwa omwana Mary Makin omwana omoke nere okorokwa nga Prosto Makini nere boigo agasambwa wikogokwa ngabariere ira nga nimba nintarere ase efamily eyu ninyendo nchunguze kabisa ngoro obotoki kabisa manye nga ninki kiagerete amang'ana aya agakorekana ninki kiagerete amang'ana aya onsipi agakorekana nanyarete koba ingoika ase ayu lakini omwancho omurigereria siasa irigabu yantangete gokora story eyo lakini ninkomanye amang'ana bunagenderete omugano uyu nanyarete koba ngokwa ase omukubi oria nabatebeti igoro y'omwana onyarete koba gakominchoria na gutama na gutoria abande babere bari barenge nga nechibarongo kobwa korwa ase amakweri omwana oyu ndete muigwe omwana oyo ominchoretie korwa ase enyumba eyu kuna agoteba Ile Makin niko na miaka 12 years nasoma Nyandarua Primary class 6. Hiyo wakati walikuja walipitia hapa kwa nyumba, nilikuwa nimelala na mtoto, nikatoka kwa juu ya kitanda nikajificha chini ya kitanda. Walipokuja niling'ang'ana kutafuta ufunguo na simu, nikatoka na nilitoka kuita masika zangu wenye walikuwa, tukaenda na wao mpaka kwa majirani, nikawaita wakapigia chief, wakamwambia mimi fanya niko hivi, nimebaki na hizi nguo niko nazo peke zake, ningependa msaada nipate elimu niende kusaidia au wenye wamebaki. omwanchi wa omurigereria nambabira amanene ase efamily ngorengi abange baino mwarorire chivideo echo korende ase baria mutararora momuro mwabo omunyaruko oyo okwanire oyua otarengo chingaki echo egekore ekio keokorekana nare nabwate aya kwa majina anaitwa Kelvin Mukaya Makini, na vile mmeona hapa ndo ilikuwa nyumbani, na haya ndo maneno yanaweza kukumba hata kama sikuwa hapa wakati hiyo maneno ilikuwa inafanyika. Mimi niliweza kupigiwa simu nikaambiwa nikuje nyumbani. Kufika nyumbani, haya ndo maneno nilikutana nayo, hata mimi sikuweza kuamini macho yangu. Sasa vile mimi nilibakishiwa na mimi, kwa hii familia nimebaki mimi ndo kama kijana mkubwa. Kuna masista wananifuata ambao ni matwins wako form 4 na mmoja kwa grade 6. Hao wote wanaenda kukalia mtihani yao, na vile mnaona kila kitu iliweza kuungulia kwa nyumba, hakuna kitu ilibaki. Kila mtu ile nguo alikuwa amevalia nayo, ile ndio nguo kila mtu ako nayo saa hii. Sasa mimi nilikuwa naomba waizani wema wenye anaweza jitokeza, anaweza kuja kutusaidia. Sisi hapa hatuna makao. Sisi tunaishi kwa nyanya yetu huko Magombe. Huko ndo tunaishi, vile hiyo mziba ilitokea, hapo ndo tunaishi, hapo ndo tunakula. Wao ndo wanajua vile tunakula. Lakini sasa vile mnaona hapa hakuna kitu kimebaki. Sasa hapa tuwezi ita hapa ndo kwetu sasa juu vile mnaona hakuna kitu inaendelea hapa. Sasa mimi kitu nilikuwa naomba mtusaidie, kuna mama ndugu masista zangu wenye wamebaki. Hata sijui vile masomo yao itakuwa. Mimi mwenyewe sina kazi. At least naweza sema naweza wasaidia ndo tuendelee kimaisha. Mimi mwenyewe sina kazi nafanya. Pia mimi niko tu aso ya hapa na pale, aso ya 200 kwa siku. Sasa hiyo hizi nisaidia kwa maisha. Mimi nilikuwa naomba wahisani wema wanaweza jitokeza, wanaweza kusaidia.
juu hatuna makao, hatuna kwenye tunaweza enda, hatuna mtu tunaweza lilia, tumebaki si peke yetu. Mwancho murigeria mumburo uyu mwabo gakorwo nga Kelvin Makin uyu tanyarite koba gagutuka chinga kichu igikorekio gegokorekio igiakorekanite last week mokubio uriweta gikaba gikomanyikaniwa gose gikaba gikubwatwa sana n'abakenya abange igo umuchi uyu bunore igo inyumba iyu igiasambitwe chiarenge chinsa 11 chia mambia asa abantu batamanyikaneti basoete nyumba na kuongoteria abantu barenge inyumba iyu asa omwaka omong'ina bwenke iyu n'omwana uyu orenge gojoin university ya Kisii nande bunang'iwete omochango konyora ochangirwe omwana uyu konyora okorirwe omochango erinde chibesa chie buna gochigochaka esukuru yaye igo abatagete bokie erinde banyare koba bakomokoba gochia ase university ya Kisii. He traveled all the way from Machakos kutoka Ukambani alia ase chinkuma ngiwete buna asogete agatravel n'omwana mpaka Sobo erinde anyara kweyarigani kwenda ase school igo bonsi abo bane bakaongoterigwa petrol ase chinguru bakanyara koba bagosambwa abu nyuma yogosibwa n'ichiwaya erinde banyare gotama banyara koba bagosambwa nande enyumba ekasie bagasambwa goika koba ribu orio neri ine ing'okorete aya iganga yae nere goika boniga chiwikibere chigochikoera boniga onde taiyo omanyikanire obotuki mbogenderete. I don't know ose nensemo ye serikali eferiti but there is nobody unyare koba gakumanyikana igo obotuki mbura konya kende onde taiyo omanyikanite buna nakorete egekora eke efamily eyu moroche abana buna bakorera moroche situation as a ground abana abo una moroche igo abare nechiange echichoka echibasogete nachio kere gento ekere muteja omochi omogima igo batakire obokonyi babekire paybill babekire ATL eyo ora nyare koba kogomasukia erinde banyare koba na barabu bakoranga nkoba obogima bwabo nkoba bore buya. It is not easy nabo tokobakonya but these guys are suffering. It is not easy. Just imagine omwancho morigeria, try to imagine egento buneke okorekanira. Try to imagine omwancho morigeria. I know rochenga it is not easy ase abana baiga mbale no moichano ase chinkoro chiabo abana baiga mbale na maisugusu abana baiga mbabwatira yani pengine nkoiboringa there's a probability abarochi obogima bono nga mbubwat meaning but tiga tokore tobuchia masabo tosabire family tobaikange nore kanye kubwata no ichianga ichinsemo nchiri cyanya makoroto ime ya masaba is it ya ime ya nyamakoroto Masaba Nyamira County higo nabo kubaire no bikoroto chianga cha bobere kyakwera mbabwati kende none ndagira na kongu igo leave alone the pain you lose ya mate yabo igo ntora kwanira e pain yo gosiria ya mate yabo abayibori babo na abana bamwabo. It is hard, ladies and gentlemen. Igo nabo togo kwatirana tonyo koba towikange e family orende eserikali ine ngaki obotuki bobe ole sluggish bokoru asinchira yogotongora ine na konyora probably konyora oyokorete amaganayo because we see ebintu binde bigokorekana somewhere kwanyora uchunguzi yakoriru in just few days if not hours omonto onyorire kwaba gakumanyikana oyokorete amaganayo. I don't know how in some places or in some situations ebintu bikokoru sluggish yani nobo tongoru nobo ngora hysterigete. I don't know, probably you might let me know in the comment section but justice
must prevail. Oyo korete koreki tiwa korete buya. Ndugu tiwa korete buya. There's a probability you are driven by certain things. Probably you are korete gose kwa bati motive chiao. Gose probably you are on revenge, but this was not the best thing to do. There were other avenues. There were other alternatives ungefanya, but gosireria hamate yonsinse gosireri mpaka none chi mbonyo chienge nyuba chinsaga guchia. That is chimuma. Echi ne chimuma kweretereire, and it's not good insaiga mpaka iguru. I don't know buna kanye ko ngiwete gusekontegerete. I don't know unura chusaba amabera, because it can be aba gusaba amabera kwa berubali, but it's not the best choice. It is not the best thing ulifanya. Usireri yamate familinse, that is not good. I don't know ubune bintu biguchi byakorekana. I don't know, but tiatusabire family tonyikange ekereta getobokonye inyoranga no turamo ngo baikaturange ari none nkoro egotwerera nande tikatubabuchie tubika marunze tubuchie amasabo asabana baiga erinde nabara batware liberera maite chinga kiechine chobo kedu, lakini omonguru no are amu nabara timaiti ni nkonyora chingaki chingia nkonyora there's no hostility on the ground. Nkonyora chingaki buyaiga ninkubwaterio omugano oyo nkoretere asi obuikirano, lakini wika chingaki echi nkoenda asembeo abantu bari bakorete egekoreke mbaramanyikana uchunguzi gose obotuki mbogenderete ningenderete gukora obwane none obwane mbura succeed because sijafanikiwa inyora kaba inkomanya gose ningokorete amanganaya na inde korwa se none kinyoro. They are reluctant, probably they don't know even them. There's a probability umuntu alikuwa bejipanga na akajipanga sawa sawa, because the village ama ekenyorekyo they don't have a clue, mbabwati a clue kabisa. But we are just hoping kere gento kwakorekana kere buya inde tumanye obwane bwe familia ye obwana bamangana wa abana babatikana na inde gento kyosipi kyabeire esabali yonsi ipi ya nyagosira abanyarete bagosira ya nyari koba ke koyara buya bwe mono omwancho murigereria reraniane nesi bon neye Ngusi TV. See you the next video.